Kiram thang ni phai krener kebarni Dolamara Open Station long Dadhora polling station atuma phan MSC Richard Tok Bipen Hemipi Hemipol pen akesar thek tik atuma phan Pekarom Chitimalan lapen Peso Keronpon Lakha inkoira trok Duar Bagori constituency ka parlo Dolamara Open Station long Dadhora polling station ara atuma phan MSC Richard Tok Bipen matha ponsi Hemipi Hemipo atuma phan panongsi Pekarom Chitimalan lapen Peso Keron paduponlo Bangso ahud MSC Richard Tok Bipen kaning jepo na tengke non Ladakh Dolamara Town Committee along Tata Mobile Trucks nanglepo. Lapen Town Committee hem building setami kimpon popusi ning jepon. Non Dolamara son ni MSC pini do non ave non ke banji anang tam me scheme pension lok nang lepon bompo non Dolamara Town olong truck nang lepo Tata Mobile nang lepo non kidi nang bom already Tata Mobile bo Town Committee ketik Bolero truck Nangalipu. Laga people lo. Dolamara Town ke kilong do na join lo. Scheme na ton kape akuti scheme kupese. Kapine ke nanglipu non CID pension lo kape akimi. Non dak town kimi afan building afan non a proposal pothayelo. Nanglipu lata. Dan de Dolamara afan le kene baha kimi kalilang ma. Beta kimi kalilang ma. Nasi lahelo alamang kichilar nai padim change non teknologi nikan pong bong nilige MSC ke ai sab keklem bon ke nikan hini ke nike independence itu nikan thom sin nilifan BJP sokar nilifan party be nang po nikan thom bong sin nipin an kam keklem pon ma keklem pon bima ratsi nang puji ratsi nang mai nilira na fansi hodai lo Lakson si halapu rongara tumpen setami MSC Richard Tok bia hin pen Pekar omla pen Chitimalan Peso Kiron pon thekapot akiro pipajir pon lapen ke non kewangji MSC kilik aprang nili tuma phan karen nang pivek thaputa MSC Richard Tok bia phan kachuningli padodun Lakhai sa Richard phan je kopilo nali tunge kachuningri mate ki puji bange nili tungi puji ta lalu alang li mi lapen Tawar delong salang li cicak lo la sicu kedam tang November December along husitame ladak nilituma area hoya abiar sisi tum tanang than lo la selanon January pen lo te la sodak bangke la sodak so nang taksi sen leber nang thokpo aliki ikrang le po dak pen Dadhora tinialitu ha Protap Singaran sama Kenang la pe long pen kenang le la BJP yang sibut pipo bo kalau aprang ta long dun deh long dun koso sarkar ho long dun la aprang long na dalang komasi pinai rolo MDC sa nang ning kang samduma ve dolo ma aprang ta long dun deh la emso Richard Tok bisenai pilo Bangso Pekar om la pen Chitimalan Keron pona mayalong VDC chairman Sarkoy Rongphar Sunaram Singnar Joshua Ingtia tumpen danglok bang pharo ke thom so se BJP aphan ningka chethe tum chetong dunsi mai mesen pen pajut pon Dolamara Penarji Son Rongphar Karbiang Long Live